umwana wayo w'ikinege kumwizera wese ntapfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kumwizera wese ntapfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira kuko Imana ntigomba yuko Uburundi buhinduka ikibuga c'abadayimoni iradukunda kuko Imana ntigomba yuko Uburundi buhinduka ikibuga c'abadayimoni. Habaye inka zine zikibera mw'ishamba. Izo nka zari zibayeho mu bumwe zasangira kabisi n'agahiye. Nta mwasi yazica mu ryahumye zamugwaniriza hamwe. Izo nka zarakundana cane zarisha hamwe zikaryama hamwe. Ibanga rikomeye ryatuma zigira umutekano ntangere bwari ubumwe. Iryo shamba nyene ryabamwo intare. Iyo ntare yari ishonje cane. Irazitegereza ingene zibayeho igihe kitari gito. Kubera yari ishonje yagize ivyiyumviro vyo kurya izo nka. Ariko yibuka yuko izo nka ziri muri bwa bumwe irabona yuko itoshobora kuzigwanya zishobore. Niho kwiyumvira rero amayeri yokoresha kugira ngo ishobore kuzirya vyoroshe. Umunsi umwe rero iyo ntare yegera inka imwe iyija mu matwi irayibwira iti uzi n'amakuru kubera ko usangira ubwatsi n'abagenzi bawe. Ntuzi wowe gukomeye uri gitangaza wahambaye wategerezwa kwisangiza wategerezwa kurya ubwatsi uri umwe kandi ukaburira mu kibanza ca wenyene mu kibanza c'ibanga utari kumwe n'abagenzi bawe. Erega yanka y'ubumego nivyo iravyemeye wamaye inka. Iki ciyumviro ni ciza kabisa. Nuko igenda ku nka igira kabiri igira kwa kundi nayo nyene iravuga iti iki ciyumviro nico tangura kwirishanya. Igenda kuyigira gatatu no kuyigira kane ibwira kwa kundi ariko iyigira kane iragira amakenge iti ibi bintu biri mukuri ariko irapfa kwemera. Nuko rero zanka zisanga imwe imwe ikiririshanya ukuvuga ngo zaratandukanye zikiri hamwe zikiri muri bwa bumwe. Imwe imwe yose rero igafatira kuri ca ciyumviro ca ya ntare ikiyumvira yuko yabigemye ikiyumvira yuko basha igiye gukomera. Nuko intare rero imaze guheraheza ayo mayeri yayo iritwengera iti ndazirangije. Niho guca itangura kugendera imwe ya mbere irayirya, igendera iya kabiri irayirya, iya gatatu yikubita hasi, n'iya kane ngiyo irayishikijeyo. Muri ubwo buryo irazirya zose irazimara. Sije no hahera hohera izo nka zabaye ibijuju mu kwemera amayeri ya shetani zikemera kwicamwo ibice aho kuguma mu bumwe. Ijambo ry'Imana muri Zaburi y'133 guhera ku murongo wa mbere iravuga ngo ewe kuntu ari vyiza kandi ari ivy'igikundiro kw'abavukana babana nyakubana. Kubana nyakubana mu kubana mu bumwe, kubana mu rukundo, kubana kumvikana. Ariko rino ba mbere igice ca mbere ku murongo w'10 haravuga ngo ariko ndabinginga bene data mw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mwese mube imvuga rimwe kandi n'ibice ntibiremwe muri mwebwe ariko
mutunganywe rwose hamwe muhuje umutima n'inama. Nuko n'aya majambo abakurambere barayamaze bati umugani ugana kariho. Ubumwe mu bantu, ubumwe mu bavukana, ubumwe mu banyagihugu, ubumwe hagati y'ibihugu, ubumwe mu makungu ni karahara mu ruganda ntibacura. Mu gihe cose abantu biciyemwo ibice bakarabana y'ingwe hakaba urwanko, uwo aba ari umugambi wa shetani, aba ari amayeri ya shetani. Ariko ubumwe ni umugambi w'Imana, ubumwe ni ivyifuzo vy'Imana. Imana igomba yuko abo yaremye babaho mu bumwe, igomba yuko imiryango ibaho mu bumwe, igomba yuko ibihugu biba mu bumwe, bigenderanira, bibana neza. Voilà. Muri uyu mugani mwumvise inka zimaze kuva mu bumwe zikicamwo ibice ayo zabonye. N'abantu rero iyo bamaze kwicamwo ibice bakava mu bumwe nta kindi baba barindiriye ibibi gusa. Ngizi ingaruka mbi zitanu zishika mu gihe abantu biciyemwo ibice. Ingaruka mbi ya mbere nuko abo bantu batakaza inguvu bari bafise. Mariko igice ca 3 ku murongo wa 25 haravuga ngo inzu niyitandukanya ubwayo iyo nzu ntizoshobora kurama. Ukwitandukanya, ukwicamwo ibice bizana intege nke, bizana kugwa. Igihushane mu gifaransa baravuga ngo l'union fait la force. Utubiri tuvura n'ubupfu. Muca mwumva yuko la division nayo izana la faiblesse. La division fait ou engendre la faiblesse. Ingaruka mbi igira kabiri ibwirizwa gushika n'urwanko, n'ukwinubana, eka mbere ni ugutakaza ukwizigirana canke ukwizerana birahagarara. None umuntu yanka abandi, umuntu yankana n'abandi, umuntu yinuba abandi, umuntu atizigira abandi, umuntu ahagaritse gusabana n'abandi, voilà, mwumva ijuru yorijamwo abantu b'Imana. Ingaruka mbi igira gatatu, ukwicamwo ibice bitevya canke bibera intambamyi iterambere. Yandi majambo ahatari ubumwe iterambere rirateba cane, eka mbere ntirinashoboka. Ingaruka mbi igira kane, abantu biciyemwo ibice biroroha cane kubakoresha, kubagira ibikoresho, cane cane nk'abanyapolitike. Voilà, barashobora kubagira ibikoresho. Abiciyemwo ibice baba bahaye inzira, babugururiye umuntu wese yoshobora kubakoresha uko yishakiye afise ico agomba gushikako. Voilà, iyi systeme bayita le système de diviser pour régner. Murazi yuko n'abakoroni kugira ngo bashike ku nyungu zabo babanje gucamwo ibice abarundi. Ingaruka mbi igira gatanu ni the loss of identity, canke gutakaza ishusho, gutakaza iyerekwa canke indoto. Iyo habayeho kwicamwo ibice abantu bibagira ishusho yuko bari bameze, voilà, bibagira uko bari babayeho bari kumwe canke bakorera hamwe, bibagira indoto bari bafise bari hamwe, bibagira indangagaciro, les valeurs, bibagira ishusho canke bibagira discipline bari bafise bari hamwe. Ubumwe butanga intumbero, direction, ariko ugucanamwo canke kwica ibice
buzana gucanganyikirwa canke confusion. Abantu bagenda nyene batabona ivyo barimwo, batabona iyo bariko baraja. Ubumwe ni ikintu gihambaye rero bantu b'Imana. Dushimye kwicamwo ibice, voilà, tukaba twankana, tukaba twinubana, tukaba tutabonana, biragoye. Eka mbere ntivyonashoboka yuko dushika muri rya juru. Ibi rero abantu b'Imana ntitwovyirengagiza na gatoya. Nuko mu gusozera reka mvuge nti twese dukora ibishoboka vyose kugira ngo duharanire ubumwe, dusenge kugira ngo tubeho mu bumwe nyakuri. Abankana canke abinubana, voilà, abiciyemwo ibice bafate riske ikomeye yo gusubiza hamwe, yo gusubira gukorera mu bumwe, gusumba gufata riske yo kuvana canke gufata riske yo kwicamwo ibice. Kuko iyo riske nta handi ishikana atari muri gihonomo. Nta muntu n'umwe rero wokwipfuriza kuja muri gihonomo. Mwese tubipfuriza kuja mw'ijuru. Ibi ntibiraba amashengero gusa, biraraba n'igihugu canke abarundi bose muri rusange. Murazi yuko hama hagera igihe tugahimbaza umunsi mukuru w'ubumwe. Twebwe rero abarundi turafise ingeso yo kuvuga ubumwe mu buryarya, kandi tuzi neza yuko ntaburiho, tuzi neza yuko muri twebwe twiciyemwo ibice ata bumwe dufise. Akaba ari naco gituma vyama vyatugoye, kuko twama tuvuga ubumwe ku munwa kandi mu by'ukuri ataburiho. Twikebuke rero muri rusange, kubera ibiriko biraba muri Pentekoti bibabaje abakirisu, bibabaje n'Imana. Umukirisu umwe wo muri misiyoni ya Pentekoti hariya mu Rusagara mu ntara ya Cibitoke yadusavye yuko twokora icigwa kijanye n'umugani w'inka. Ati kumbure ico cigwa nicobura ico gihindura kubisanzwe biriko biraba mw'ishengero rya Pentekoti. Abarundi rero barayamaze ngo bibwirwa benshi bikumva bene vyo. Uno musi sinirirwa ndabavuga, ariko nizera yuko abo bwerekeye babwumvise. Uwo butaraba nawe irabire hasi, ariko ndizera yuko ubutumwa bugira ico bukoze mu mitima yabo bwerekeye. Imana nibahezagire mwese, ihezagire n'uyu mukirisu hariya mu misiyoni ya Rusagara, we yagomvye kuvunira akagohe abegwa n'izi ngorane ziri mu mashengero ya Pentekoti. Reka rero twibandanize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe, iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze.